Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, seberataan pasar swasta di Banjarmasin ternyata kada berizin. Pasar nang ada di bahu jalan bisa dikategorikan sebagai pasar liar karena dianggap mengganggu ketertiban wan kenyamanan warga. Ada beberapa syarat nang harus dipenuhi untuk mendapatkan legalitas pasar, yaitu adanya wadah parkir, fasilitas umum, wan toilet. Berikut untuk habar nang selengkapnya. Sabarataan pasar swasta di Banjarmasin ternyata kada berizin alias ilegal. Sedangkan pasar swasta nang terdata sekitar 35 buah. Sementara pasar resmi milik pemerintah kota atau pasar rakyat sesuai dengan Perwali nomor 49 tahun 2017 ada sebanyak 29 pasar. Ini diungkapkan PLT Kepala Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin Ihram Mubtesar wayah rapat KUAPPS perubahan APBD Banjarmasin tahun anggaran 2021 jelang tengah hari Selasa 3 Agustus 2021. Ihram Mubtesar menegaskan ada beberapa syarat yang harus dipenuhi untuk mendapatkan legalitas pasar, yaitu adanya wadah parkir, fasilitas umum, wan toilet. Ihram Mubtesar menambahkan, pasar nang ada di bahu jalan bisa dikategorikan sebagai pasar liar karena dianggap mengganggu ketertiban wan kenyamanan warga. Namun dinasnya kada bisa melakukan penertiban lantaran kewenangan penertiban wan penindakan ada di instansi lain. Ihram Mubtesar menyatakan, dinasnya kada bisa memungut retribusi di pasar nang kada berizin, begitu jua dalam penganggaran pemeliharaan pasar ilegal tersebut. Karena harus sepengetahuan dewan juga, harus ada ekspos di DPRD, terus baru dikeluarkan rekomendasinya, baru diizinkan. Dan semua kondisi pasar yang ada saat ini tidak memenuhi dengan peraturan perundang-undangan. Karena di dalam pasar itu harus ada fasilitas umum, Pak. Harus ada toiletnya, harus ada parkirnya. Itu sebenarnya tidak ada yang memenuhi, Pak. Kami sudah mencoba untuk melakukan izin, tapi kalau bubuhannya mengekspos sampai ke dewan, otomatis kita harus mengikuti peraturan bubuhan harus membongkar. Kami kada ada duitnya yang bubuhannya membongkar, harus mulai dari awal. Sama seperti kemarin yang di Wildan, itu ada orang datang ke ulun untuk meminta izin membuat pasar rakyat. Ini akan jadi baik menurut setelah ulun sodorkan ini syarat-syaratnya yang harus dia lakukan, langkah-langkahnya yang harus dia lakukan untuk meminta izin pendirian pasar rakyat. Mundur baik, bangunannya sudah jadi. Sekarang mangkrak, kada kawa diapa-apai. Oke, kalau misalnya lewat di Wildan itu banyak itu besusun. Kada kawa ini minta izinnya. Kalau serumit ini, ulun kada mengerti apakah memang bahari itu dipersulit untuk perizinan pasar rakyat supaya bisa dikelola lebih baik oleh pemerintah kota atau seperti apa? Karena di kondisi di kota-kota lain, pasar rakyat ini milik pemerintah kota dan lain rata-rata. Di Semarang punya pasar 55 buah, sebenarnya milik pemerintah kota. Di wadah kita kan mencampur, Pak. Pasar Tungging, pasar Kaget, pasar segala macam. Iya, pasar, iya, dua pasar itu kan milik pemerintah kota, kayak saya bahwa penjabat misalnya. Iya, Pak, itu sudah puluhan tahun, Pak. Iya, makanya harus ditingkatkan kalau memang kita betul-betul menggali gitu. Oke, siap, Pak. Terima kasih, Bang Kamil, Pak Isnaini. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Matnor Ali F wayah ditakuni Prima TV memadahkan, pasar swasta kada bisa dilakukan pemungutan lantaran pemerintah kota kada memberikan pelayanan. Politisi Partai Golkar ini pun meminta bagian hukum Sekretariat Daerah Banjarmasin untuk melakukan pendataan pada pasar swasta tersebut. Muncul di permukaan tadi bahwa pembahasan bahwa pendataan pasar yang ada, apakah itu pasar swasta, apakah pasar pemerintah kota, yang bisa terakomodir, yang bisa kita pungut itu adalah pasar pemerintah kota. Nah, sementara pasar swasta ini yang masih, tadi tuh laporannya mereka bahwa tidak bisa dipungut karena kita tidak memberikan pelayanan. Nah, kemudian ke pasar swasta ini jangan serta-merta dia bisa operasional, tetapi sementara tidak bisa diatur oleh kita dengan catatan yang mereka terus punya izin. Saya minta dengan bagian hukum tadi bahwa itu didata untuk dilakukan perizinan. Harus ada izin. Walaupun punya pasar swasta dikasih izin. Ya, kita tidak boleh memberikan pelayanan ya karena itu punya swasta.